Namhlanje siphethe ama-wisdom apha ekuphileni nasekusebenzeni nabantu nasekusebenzeni ngabantu mphulaphuli. Ndineento endiziqapheleyo bamba le namhlanje ungabothula kusonakala. Le nto mphulaphuli ungayikhalimeliyo izokhathaza wena ngomso. Ungabothula xa kuthuthunjelwa ummelwane wakho ethuthunjeliswa ngulo ukufitshane kuwe mphulaphuli, ngulo umaziyo, ngulo uhamba naye. Ngoba namhlanje ngomso mphulaphuli kuzothukwa wena. Ungahambi nomntu mphulaphuli uvane naye, kodwa uyamazi ukuba wophula inhliziyo zabanye abantu. Uthi hayi peto yipeto, kodwa ipeto uyayazi ukuba noko abanye ibaqhuba kakubi, ayibaphethanga kakuhle abanye abantu, ayiziphethanga kakuhle emsebenzini, njalo. Ngoba kaloku mphulaphuli ngomso uzojika ngena apha kuwe xa kuphela abantu bokuphula inhliziyo. Ubuhamba naye mphulaphuli emosha, khalima kwakusasa. Noba mphulaphuli kusemva kweentsuku ezimbini, kusemva kweenyanga ezimbini neminyaka emibini, ukuba sisiqhelo sakhe so uzawujika ngena apha kuwe. Zinqandele mphulaphuli, ngoba kaloku xa unqanda yena unqandeli lo mntu amosha khona, lo mntu amkhathazayo amophula inhliziyo namhlanje. Uyazilungiselela phambili phaya, ngoba le nto ilivili iyajika. Mini emandi eqhakazileyo kuwe.